Күндү сахабыт телевети көрөөччүлэр үтүө киэһэннэн эҕэрдэтэ тутуҥ, өрүү буоларын курдук бу чааска олох үһүгэр биэрии быһа эпииргэ үлэтин саҕалыы студияҕа Роман Алексеев үлэлиибин. Оттон бука бары көрө билэсте сылдьар буолуохтааххыт. Бу күннэргэ Дьокуускай куоракка ол курдук ордук чуолаан 5 ыйын 29 күнүттэн от ыйын үһүс күнүгэр диэри Николай Николаевич Тарскай аатынан Туймаада стадионугар оҕонон ытыыга Россия чемпионата ыытылла турар. Бүгүн биһиги ол тула кэпсэтиэхпит. Бу улахан таһымнаах дойду күрэхтэһиитэ Саха сиригэр ыытыллыытын ааспыт 2025 сылга Ил Дархан Айсен Николаев Россия оҕунан ытыыга федерациятын салалтатын кытта кэпсэтиитин түмүгүнэн ситиһиллибитэ. Маннык хабааннаах Россия таһымнаах оҕунан ытыы бастакы күрэһэ Дьокуускайга 2014 сыллаахха буолбута биллэр. Быйылгы оҕунан ытыыга Арассыыйа 25 эрэгийиэниттэн барыта 192 кыттааччы күрэс былдьаһал. Кинилэр ортолоругар Елена Осипова, Ксения Перова, Инна Степанова, Степанида Артахинова курдук Олимпиада, Паралимпиада призердара бааллар. Саха сирин аатын Степанида Артахинова, Мария Тараярова, Кристина Дрозд, Виктор Скрыбыкин, Юлия Маркова, Али Лабашов уонна да атыттар барыта сүрбөүс күрэсчит көмүскүүр. Биир дойдулаахтарбытыгар түгэни туһанан ситиһиилээх кыттыыны баҕарабыт. Билигин күндү көрөөччүлэрбит бу аҕыйах хонуктааҕыта ордук бэнидиэнньиккэ улахан күрэс быһа бу открытиятыттан диэххэ нууччалыы түгэннэри көрөн ааһаххайын. регионов нашей великой России. Я благодарю Министерство спорта Российской Федерации за то, что доверили право провести этот чемпионат и уверен, что он пройдет на самом высоком, хорошем уровне. Объявляю чемпионат России по стрельбе из лука открытым. Дьокуускайга ох саанан ытыыга Арассыыйа күрэһэ диэн этиигэ, өрүккэ күндү көрөр сэрбит букоргытын кэпсэтиигэ ыҥырабыт. Биһиги быһа бииргэ үлэлиибит. Төрдүнүкэ тутаҕас тоҕуһун сэтти уонна аҕыс тоҕус үс уон төрт, икки үс сэттэ уон тоҕус, сүүрбэкки алта уон икки диэн түлүппүн нүөмэригэр бу ох саатула этиилээх, анаалаах, баҕа санаалаах буоларгыт эрийэ суруйа сылдьыаххытын сөп. Түгэни туһанан бүгүн оттон от ыйын бастакы күнүгэр Саха сиригэр бэчээт күнэ бэлиэтинэр. Онон биир дэлэхтэрбитигэр, бэчээт бэтэрээннэригэр, уон оттон күн бүгүн бу хаһыаттарга, журналларга сырдатар сириэстибэлэргэ үлэлии сылдьар биир идэлээхтэрбитигэр эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Дьэ, оттон бу бүгүҥҥү өрүккэ ыҥырылан кэлэн олороллор ыалдьыттарбыт, кинилэри кытта студияҕа билсиэххэйиҥ. Леонид Николаевич Спиридонов, Саха Өрүскэтин физическэй культураҕа уонна спортка министрэ үтүө үгэһинэн. Үгэһинэн. Сөп Александр Николаевич Ким-Кимэн, Россия оҕунан ытыыга маастара, Саха Республикатын оҕунан ытыы федерациятын чилиэнэ, успуорт төрүт көрүҥнэргэ уонна оонньууларыгар Сахаада спорт ассоциациятын бэрэсидьиэнэ. Мария Семеновна Алексеева оҕунан ытыыга саха дьахталларыттан СССР бастакы спордун маастара, «Стрелы Олоҥхо. 60 лет якутской школы стрельбы из лука» энциклопедия кинигэ биир ааптара уонна хомуйан оҥорооччута. Үтүгэн. Үтүгэн. Сөп. Михаил Михайлович Филатов Саха Өрөспүүбүлүкэтин оҕунан ытыыга сүрүн тренерэ. Степанида Михайловна Артахинова Саха Өрөспүүбүлүкэтин оҕунан ытыыга сүүмэрдэммит хамаандатын хапытаана, оҕунан ытыыга спорт үтүөлээх маастара, 14 уонна 16 сайыҥҥы Олимпиада бронзовай призера. Түгэһэннэ. Кристина Владимировна Устинова оҕунан ытыыга норуоттар иккилэринэ кылаастаах спорт маастара, 2012 сыллаах ыытыллыбыт 30 сайыҥҥы Олимпиада кыттыылааҕа. Түгэһинэн. Дьэ, бу күн бүгүн оттон Дьокуускайбыт Килбиэр киинигэр Туймаада стадионугар дьэ охчуттар араас эргиэнтэн түпсэн күрэхтэһэ сылдьаллар диэххэ олус улахан таһымнаах, оттон бэлиэр рекордтар даҕаны бааллар, оттон саҥа кинигэ даҕаны таҕыста, кэпсэтэрбит элбэх, онон атах тэпсэлэрим үчүгэй саас сааһынан кэпсиэххэйин диэххэ. Оттон туох диэн, Николаевич, бу Россия таһымнаах, федеральнай таһымнаах күрэхтэһиилэр кэлиҥҥи сылларга Сахабыт сиригэр үгүстүк ытыллар буоллулар. Бу кэлиҥҥи сыллар ыла эттэххэ ити хүрбэ түөрт сылга устудьуоннарга көҥүл тустууга быһылааҕа ити. Буолбута. Хүрбэ биэс сылга 100 километрга Россия. чемпионата. Биир сыл аайы улахан күрэхтэһиилэри ыламмыт бу Сахабыт сиригэр ыытабыт. Ол курдук 21 сылтан саҕалаатахха, 21 сыллаахха кикбоксинга Россия чемпионата буолбута. Сүүрбэ иккигэ эмиэ улахан күрэхтэһиилэр буолбуттар дьэ ааттатылаатында. Онтон 24 сыллаахха Азия оҕолоробут буолбута. Онтон былырыын биһиги 100 километргэ Саха сиригэр бастакынан Россия чемпионатын ыыппыппыт 100 километргэ. Онтон бу быйыл быйыл хаамай улахан күрэхтэһиибит эмиэ бу ох сааны ытыыга Россия чемпионатын ыытан сылдьабыт. Эти эппитин курдук бу күрэхтэһии ыытарбыт 2 сыл анараа өттүгэр 2 сыл балтараа сыл буолар дии. Балтараа сыл анараа өттүгэр кэпсэтии барбыта. Биһиги Ил Дархаммыт бу Ишей Владимир Николаевич диэн ол саҕанааҕыттан охса Россия ох саатын федерациятын председателин кытта көрсүһэн манна бу Россияны ыытыаххарын диэн үр балтаһаллаахха диэн кэпсэтии кэнниттэн биһиги өттө бэлэмнэниибитин аҕалаабыт. Ол ол онно бу Сахабыт сиригэр ох саа сайдыбыт 60 сыл этэ. Ол онно кэлэ дьоннор бу үлэлэри тыытын кэпсэтэн хаҕалаабыппыт диэн баарын. Оттон кырдьык бу кэпсэтии кэнниттэн биһиэхэ Сахабыт сиригэр оргкомитет тэриллэн Сергей Васильевич Местников салайыытынан элбэх үлэ барда. Онон Сахабыт сирин федерацията, ох сааҕа федерацията күүскэ үлэлээн бу билигин үрдээх үчүгэйдик Россия таһымыгын Россия үрдүк күрэхтэһиитин ыыта сылдьабыт. Онтон ити эппитин курдук эмиэ 2014 сыллаахха манна Сахабыт сиригэр Россия чемпионата ыытыллыбыта. Ол биһиги этэрбитинэн дохсуҥҥа буолбута помещение диэн онто бу билигин аһаҕас сиргэ диэн Россия чемпионата ыытылла сылдьар. Бу күрэхтэһииттэн биһиги ылбыппыт диэн мээнэҕэ буотах биһиги улахан бу спортсменнарбыт результата результаттардаахпыт охсааҕа биһиэхэ бу эмиэ биир базовай көрүҥ буолар. Бүгүҥҥү күннээххиттэн Саха сиригэр 3 тыһыынчаттан тахса киһи бу ох саанан эрчиллэр. Күн бүгүн оттон элбии тураллар. Тоҕо өссө традиционнай ох саа диэн киирдэ. Традиционнай ох сааҕа үрдээх элбэх киһи дьарыктанан элбээн иһэр диэн этиэхим бааран. Онтон биһиги сыалбыт-сорукпут бу улахан спортсменнарбыт, ситиһиилээх спортсменнарбыт өссө үрдүк таһымҥа тахсаннар бу Сахабыт сирин Россияны аатырдаларыгар диэн үлэ-хамнас барар буолла дии. Онуттан эдэр ыччат Сахабыт сирин олохтоохторо бу ох сааны көрөннөр өссө эдэр ыччаттарбыта бу көрүҥүнэн дьарыктананнар диэммит. Оттон бу улахан Россия чемпионатын ыыта дьыбыт диэн. Азия Иванович, вот эти 3 тыһыынча кэриҥэ киһи дьарыктанар бытта. Улахан көрдөрүү. Бу оҕонон ытыы сайдыытын тус бэйэҥ хайдах көрөҕүнүй? Үтүөкээннэн күндү телевизорынан көрөөччүлэр билигин этиллибитин курдук бүтүн Россия чемпионата Дьокуускайга буола турар. Леонид Николаевич саамай сөпкө этэр, биһиги чулуу спортсменнарбыт баар буолан бу биһиэхэ улахан итэҕэл баар. Онто Ил Дархаммыт эрдэттэн кэпсэтэн, онно бу чемпионакка бэлэмнэнии үлэ олус күүскэ баран, онното этиэм этэ бүгүн Россия үрдүнэн ох саа олус үчүгэйдик, балысханнык сайдар уонна онно туһаайан этэр буллахха биһиги Токиоҕа холобур икки улахан медаль ылбыппыт Елена Осипова биирдиилээн күрэхтэһии классическай ох сааҕа үрүҥ көмүс медали уонна команднайга эмиэ кыргыттарбыт үрүҥ көмүс медали ылбыттара. Онон биһиги инник урукку өттүгэр этэр буоллахпытына 1964 сыллаахха Павел Михайлович Стасов бу оҕунан тыыныы саха сиригэр саҕалаабыта. Онно кини СССР бастакы спордун маастара этэ. Онно кини иитэн таһаарбыт оҕолоро элбэх киһи маастар буолбуттара. Бу биһигини толорор Мария Алексеева дьахталларга СССР бастакы спорт маастара. Оното элбэх маастардартан мин Михаил Матвеевы этиэм этэ. Михаил Матвеев олус үчүгэй спортсмен, онно кэлин бириэмэҕэ биһиэхэ федерацияны салайсыбыта. Ол бириэмэҕэ эмиэ биһиги ити элбэх күрэхтэһиилэри ыыппыппыт. Бу Леонид Николаевич эппитин курдук биһиги 2014 сыллаахха кыһыҥҥы чемпионаты ыыппыппыт. Билигин буолла сайыҥҥы чемпионат. Сайыҥҥы чемпионаппыт биһиэнэ уһун дистанция барар. М1 упражнение диэн 9 метрэ, 7 метрэ бастакы күн, бүгүн 5 метрэ, 30 метрэ. Оннотто биһиги бу чулуу спортсменнарбытынан Россия түүлээх маастара Степанида Артахинова бу студия кэлэн олорор. Кини Лондоҥҥа уонна Токиоҕа Паралимпийскай оонньууларга бронза медаллаах бу олох уһулуччулаах итиһии. Кристина Тимофеева Лондоҥҥа эмиэ төрдүс миэстэлээх. Арыы аҕай кыайбатахпыт да полуфиналга биир очко, финалга икки очко. Онон отто кыл мүччү. Ол гынан Кристина хаама хөпкө этэр, бу кинигэ хурублаах үллэр, кини тыллара өссө сахалар Олимпиада үрдүк чыпчаалыгар тахсыахпыт диэн. Онно бу Леонид Николаевич эппитин курдук биһиэхэ традиционнай оҕунан ытыы кэлин бириэмэҕэ олус балысханнык сайынна. Онно биһиги чулуу дьоммут Владимир Иванович Алексеев, Борис Борисович Олесов, Петр Бурцев, Виктор Бурцев курдук энтузиастар баар буоланнар кэлиҥҥи бириэмэҕэ бу традиционнай оҕунан ытыыга олус элбэх киһи дьарыктанар. Уонна биһиги Манчаары оонньуутугар программабытыгар киллэрэн турарабыт. Биири тоһоҕолоон этиэм этэ, бу чемпионатка аҥардастыы күрэс эрэ буолбакка, биһиги өссө ветераннарга турнир ыыттыбыт. Уонна традиционнай оҕунан ытыыга эмиэ турнир ыыттыбыт. Онон киэҥ программалаах чемпионат буола турар. Дьэ, туһунан сиһилии кэпсиэхпит. Төрүт окко эмиэ тохтуохпут. Михаил Михайлович, дьэ, күрэхтэһии хайдах бара турарый? Онтон бэһэ бүгүн квалификация диэни ытаһдьабыт. Бүгүн ытан бүтэрдибит. Ону таһсыҥыттан булаана бидилээн ытыыга киирэбит. Бидилээн ытыыбыт буллаҕына хасыды уонтан хаалыныаҕа. Онтон эбэккэннэ смешанная команда диэн буолуоҕа. Вот, онтубутугар биһи командабыт Мин санаабар үчүгэй сбору бэлэмнэнии аастыбыт. Бу бэс ыйын ахсыс күнүттэн Триумф уораҕайыгар олорон эрэммит. Онно аһа аһыыбыт. Уонна тобу бэйэбит стадиоммутугар Туймаадаҕа дьарыкпытын ыыттыбыт. Ити хамаанданы тэрийэрбитигэр биһи бу сбор кэмигэр эмиэ чопчулаабыппыт. Ол не буоллаҕына сүрүн хамаанданы талабытыгар республика чемпионатын ыыппыппыт Горнай улууһугар Бэрдьигэстээх нэһилиэгэр. Ол түмүгүнэн бу билиҥҥи кытта сылдьар хамаандабыт талыллан, иһин үчүгэйдик сылдьабыт. Рекордтар бааллар дии? Антон Винокурова Даяна рекордун хайаата оҥордо. Онно буллаҕына икки спорт мастерын нормативын толордулар оҕолор. Сырена Арина Нюрнгириттэн сылдьар кыыс толордо, блок оҕонон тыыга. Уонна ким этэ биирбит? Сыренова Арина уонна Вика да. Хуох Вика буоллаҕына урун кубокка толорбута дии. Кубокка толорбут. Аайах күннээх толорбут. Тохтулгар дыбыт. Ол кайтатиахпыт. Билигин угуйук. Биһиги тибилге олуҥ ыраатма тэмэ. Күндү көрөөччүлэрбит Туймаада стадионугар оҕунан этигэ Россия чемпионаты ыытылла турарын бары көрө билэ сылдьар буолуохтааххыт. Ол тула бүгүн биһиги ыалдьыттарбытын кытта устуудьуйа кэпсэтэбит. Тохтолго барыы хэннигэр биһиэхэ Саха эрин сүүмэрдим хамаандатын сүрүн тренер Михаил Михайлович Филатов бу охчуттарбыт хайдах баран иһэллэрин туһунан уонна оттон программа хайдаҕай диэн ыйытыларга хоруйдууларбыта уонна оттон бэлиэр рекордтар бааллар ол туһунан оттон алгыһырдатыха Михаил Михайлович. Оттон иккис мастер плана Горнайтан сылдьар кыыс Илюхина Лидиана диэн буолар, классика оҕонун тыга. Бу бу иннинэ буоллаҕына Чита куоракка Кубок России аспыта, онно Зыкова Виктория эмиэ мастер нормативын толорбута. Ити барыта бу эдэр биһи оҕолорбут. Той биһи бу бүтэһик ылларга күүскэ эдэрдэ битиэр внимание уураммыт дьарыктана сылдьабыт. Онно үлэни уосунан бу биһи резервэбит бар буллаҕына төһөнө элбэх резервэлээххин оччонон инники кэскилин элбээн иһэр буолла. Үлэһин бу биһи оҕолорбут истиһии көрдөрөн иһэллэриттэн, бу разрядтарын толорон иһэллэриттэн биһи үрдээн диэн үөрөбүт онно долгуйабыт. Дьолу үчүгэй ситиһэр баҕарабыт. Мария Семеновна, бүгүн отто сарсыарда Туймаада стадион конференц саалатыгар бу олус үчүгэй энциклопедия кинигэ печатынан тахсыбыт. Дьэ билибер тутан олоробун, ото иппити диэххэ. Стрелы Олонхо к 60-летию развития якутской школы стрельбы из лука диэн. Ага, дьэ, алтон сыл эбит. Ага, дьэ бу хаҥа кинигэ туһунан кэпсиириҥ хардатарыҥ буоллар. Оттон ити кинигэ бу федерация көмөтүнэн бэчээттэнэн таҕыста. А так биһиги итини түөрт уонча сыл Муһаммыт архивтан үлэлээн, основном мин кэргэним Владимир Иванович Алексеев кини наһаа хайа дьарыктаныаҕыттан күн аайы дневник суруйар уонна ким төһө очкону ханнык күрэхтэһиигэ туох буолбутун иһин барытын хайаан да протоколларын иһин муһан ол тоҕуһун сыллартан илдьэ кэлбит материалыттан хомуйаммыт олорбуппут тухары диэххэ бииргэ. Онтуобутун хуруйан куруук ону анализтаан дьэ ити оҥорон таһаардыбыт. Ону дьиҥэ 24 сыллаахха үксэ оҥоһуллан бүппүтэ гынан баран успейдаан тахсыбакка хаалбыта. Онтон буоллаҕына билигин түгэнинэн туһанан ити чемпионат России буоларынан уонна буоллаҕына биһиги охсаабытын төрүттээбит Павел Михайлович Стасов тоҕуһуон сылыгар анаан диэн эмиэ хөргүтэммит ити өссө эбэммит кэнники сыллары бу 26 сыл полугодиетын кытары киллэрэммит кинигэбитин дьэ таһаардыбыт. Төрөттүбүт диэххэ сөп. Оҕо курдук төрүүр буолар быһылаах диэххэ. Аха. Дэлбэх сыл оҥоһуллубут. Аха. Оҕо диэтэххинэ итиннэ туох протоколлартан, дьиҥнээх туохтартан барытын хаһыаттартан, зачетнай книжкалартан, грамоталартан уонна барыта протоколлартан хомуллан улахан база база данных оҥорбутум мин. Ол онно туох сыл аҥарын быһа оцифровкалаабытым ити протоколлары үлэ курдук сарсыардаттан киэһээҥҥэ диэри эбиэккэ эрэ тохтуу-тохтуубун диэбит курдук. Онтон Владимир Иванович кини үйэтин тухары ол төһө үлэлээбитин тухары наар ветераннартан иҥин куруук ылар этэ дии. Барыларыттан хайаан да туохтарын ылар. Маннык достижениеларын ылан папкаҕа хас биирдии киһиэхэ маннык папка оҥорор, файл оҥорор уонна дьонно барытын уган иһэр. Кааскаларын угар, туох ситиһилэммиттэрин угаар, онтон сыл аайы тупсардахтарына онно эбэн иһэр дьоннук барытын компьютерга бэчээттиир уонна өссө онно лииһинэн угаар диэбит курдук оннук маһан-маһан дьэ кинигэ таһаардыбыт. Оччотугар бүгүн эһиги дьиэ кэргэн олус долгутуулаах күн. Вот дьэ бу өр сыллаах үлэҕит бу туоһута кинигэҕит күн сирин көрүүтэ. 100 устука бэчээттэммит диэн көрдүм. 100 устука бэчээттэннэ. Пока буллаҕына бу чемпионакка аналлаах подарочнай диэн бытта. Онтон инникитин спрос элбээтэҕинэ эбии бэчээттиэхпит. Дебет олус үчүгэй эҕэрдэлиибит. Онуттан биллэн турар махтанабыт диэххэ. Суруллубут сууруллубат. Онуттан бу кинигэ өр сылларга бу кэлэр кэнчээри ыччаттарга, тренердарга даҕаны оҕонон да дьарыктанааччыларга олус улахан көмө буолуоҕа да. Ото туох баар маастардар хүрбаҕыс Советский Союз спордун маастарын достижениелара, ситиһиилэрэ барыта киирдэ. Ону таһынан уон международник, бу биһи хаамыт заслуженный мастер спорта Артахинова Степанидовыт ситиһиитэ барыта киирдэ. Кристиналаах 11 международник диэтим дии. Уонна 110-тан тахса. Бу сүүрбэ, ну бу күҥҥэ диэри бар барыта маннык регистрацияламмыт мастердар достижениялара барыта киирдэ. Последнего человека диэбит курдук. Олус үчүгэй. Отон саха сиригэр оҕунан ытыы диэн буолла даҕаны биллэн турар бу киэн туттар күрэсчиттэрбитин кыргыттары диэххэ эһигини оҕолор даҕаны улахан да дьон ханыы түһэллэр. Онон бу оҕунан ытыы чемпионата Сахабыт сиригэр килбиэр кинигэр Дьокуускайга ыытылла турарын эҕэрдэлиибит. Онон дьэ күрэсчиттэрбит таһымнара хайдаҕый, ити хаарскаларга көкөрөн аастыбыт араас эргиэннэртэн, Дагестантан, Санкт-Петербургтан кытары тиийэ кэлэн кытта сылдьаллар эбит да. Дьэ, ити туһунан хамандабыт хапытаана анаҕын үлэһинэр. Оттон былааны биһи ыалдьыттарбыт бара астанналар, спортсменнар дии открытиятын көрөн, онно бу стадиоммутун даҕаны киэргэтэннэр ханнык эрэ международный күрэххэ чемпионат Европы, чемпионат мира сылдьар курдукпут диэн үөрдүлэр аҕай. Олох үрдүк таһымнаахтык буола турарыттан. Онно мин мин бэйэм былааным бу квалификацияҕа тохсус баран иһэбин. Онно хасын былаас бариннарбыт буолаллар. Погодабыт оттон итии, но бир хайын оттон эми итиигэ таһыртахпыт дии бэрэммит. Бэйэбит сборнайбыт спортсменнар эми бары бэлэмнэр, бары бэйэлэрин результаттарын ыттылар. Бэлэмнэр, хайда бэлэмнээхтэринэ. Кристина Владимировна. Аата бу хим бир билэр охчуттарым, кэллэхтэрин, подругаларым, дьөгөлөрүм. Кэлэ атта үчүгэй эрэ дииллэр. Бастыгытын маннык чемпионат России бары биир сменаҕа ытабыт диэн соһуйаллар. Тоҕо диэтэргин Ол аата биир сменаҕа диэн? Холобура хасырда буолааччы биһиэхэ эр дьоннор ыталлар, киэһэ дьахталлар ыталлар, ини оннук күнү супту маннык стадион туох буолааччы күрэхтэһиини ыыта турааччы. Онтон билигин холобура күн аҥаар кинилэр уже сынньаныахтарын сөбүттэн хадара үөрэллэр. Аха, ону тэҥҥэ барыта буолар, ону этэллэр миэхэ. Барыларын бииргэ ыттарабыт диэн хайаабыттары олох соһуйбуппут диэбиттэр. Хайдах ол щиттары барытын батардылар иин. Ол аһаатын күрэхтэһии дьон истибиттэр үһү, бары биир сменаҕа атаҕат диэн, ону соһуйбуттар. Ону кэпсииллэр миэхэ, ону оттон онно хаамай то хаамай сөбүлээбиттэрэ диэн открытиены көрөннөр. Онно миэхэ олох этэллэр, атын уровеньга кырдьык көрдөрөҕүт. Бу сөмөлүөттэн түһүөхпүтүттэн хайдах көстөргүтүгэр олох үөрэбит эрэ дииллэр. Тоҕо диэтэргин атын дойдуларга тиийдэхтэринэ атын регионнайдарга инник хоох. Ол иһин олох үөрэллэр, махтаналлар, оннуттан туох баар үчүгэйбитинэн да киирсэбит, көрдөрүөхпүт, зрелищнэй туох баар киирсиилэр буолуохтара диэн эрэллэрэллэр. Ити хаарыскалары көрөбүтэ. Ото олимпийскай оонньуулар хаарыскаларын курдук көстөр. Туохтан да хаалсыбат олох. Таҕастар хаптара. Бу биһиги охчуттар бэйэбит инник туохтаахпыт квалификацияҕа ону күрэхтэһиигэ уопсайынан спортсменнарбыт үрүҥ таҥаһынан таххан кыттыахтаахтар. Бэйэбит ол оннук балаһыанньалаахпыт. Онон көстүүтэ да бэйэтэ көрөргө курдук хайдах курдук үчүгэйий. Оннотон единый форма кытта көҥүллэнэр. Ото били төрүт оҕунан ытыыга сахалыы таҥнан хэмэнэн тахыбыттара дии. Ол эмиэ биир туспа ураты көстүүнү дьэ ыалдьыттарбыт, бу көрүстэрбит хайдах ылыныллар? Төс сойдулары. Оттон биир туох буолааччы биһиэхэ Орелга эмиэ төрүт ытыынан күрэхтэһиилэр буолааччылар. Онно регионнар бары бэйэлэрин бары таннан кэлэллэр. Ол иһин буоллаҕынан оттон көрөндөр Уосунан бу хака биһи бу чемпионат России бу олимпийскай эрэ туха оҥоруут тем буолбатах инна бу улахан күрэхтиһии саха эрин охчуттары баралары бырааһынньык буолуохтаах диэммит тэрийэн онно буоллаҕына ити төрүт охпутун киллэрэн бу аҕа хаастаах дьоннорбутун эмиэ кытыннаран бараларын ылаатаатыбыт хабаатаатыбыт атын регионнар көрөллөрүгэр булана сахалыы таҥастаах киһи киирэн ытар үчүгэй байдык көстө диэн бэлиэтииллэр. Билигин былаанатын уонна туохпутун сөбүлээтилэр быраабылабытын. Олорун бурятиялар булан этэр булахтарына биһи киигили табытыр иһин кыратык букуллабыт көрө турар киһи иһин букуллар хадах таппытын хайабытын онтон буллаана бу эһини олох барыта көстөн турар охтунна тапта охтубата таппатах билим улана көрөгө интэриэһинэй уонна тум били этэргэ зрелищнэй дииллэр Биһэ көрөөччү кытыр студияға Эриэн кэлилер студия таһарабыт. Алло, үтө киэһэнэн. Дороба олорум. Дороба. Бу малас килэбит. Роман Алексеевы саха бэчээтин күнүн эҕэрдэлиибин. Махтанабын. Уонна үрдүк кирбиилэри өссө дабайан истиэн бааһынаабын этэбин. Билэр дьоннорум дьоннорбун көрөммүн үөрдүм. Павел Михайлович Стасов Чурапчыттан көһөн кэлэн Өктөмҥө олохсуйарыгар Анатолий Федотович Константинов миэхэ аҕалан билсиһиннэрэ сылдьыбыта. Павел Михайловиһы кытта. Ону Павел Михайловиһы кытта додо курдук кэпсэтэн олох улахан туохтаах эбит. Отой улахан олоҕу олорбут. Ким Коркиҥҥа холоонноох улахан үтүөлээх диэн сыаналыырбын мин. Оннук. Уонна ити кинигэни таһаарбыттара таһыттан да көстөллөр дии. Ити кинигэҥ диэн улахан олох сыаннай кинигэ буолла. Онон өссө даҕаны элбэтэн атылыылларыгар баҕарабын. Уонна оттон Алексеевтарга, Стасовтарга бука барыларыгар эҕэрдэбин тириэрдэбин уонна ситиһиилэри баҕарабын. Махтал. Махтанабыт, Ирман Аремович. Эриһэдьыбыккар билигин биһиги күндү көрөөччүлэрбит биэриэбит уочараттаах тохтобулугар барыахпыт. Тохтобул кэнниттэн салгыы кэпсэтиэхпит студияҕа. Ити курдук арыйа сылдьыаххытын сөп. Юрданикка тутаҕас тоҕуһун сэттэ диэн түлүпүн нүөмэрэ үлэлиир. Онтон суругунан кыттыһыаххытын баардаххытына түлүпүн иннэ ыйыллан турар. Онно суруйаарыҥ. Оттон бу күннэргэ оҕунан ытыы программата хайдаҕый, хаһан ханна тиийэн көрүөххэ сөбүй, финаллар ханна көстүөхтэрэ, онтон да атыны кэлэр түһүмэхтэргэ кэпсэтиэхпит бииргэ олуҥ. Күндү көрөөччүлэрбит, дьэ, оҕунан ытыы Арассыыйа чемпионата Дьокуускайга ыытылла турар. Ол туһунан бүгүн кэпсэтэ олоробут. Биһиги өссө икки түһүмэх быһа эпииргэ олорорбут хаалла. Онон дьэ, бүгүн ыҥырылан кэлэн олорор ыалдьыттарбытыгар этиилээх ыйытыылаах буоларга тэрийиҥ суруйуҥ диэн ыҥырабын. Дьэ, оттон туох диэн? Программа хайдаҕый бу күннэргэ? Абсолютнай, муҥутаан Ол хаһан буоларый? Дьон сэргэ интэриэһиргиирэ буолуо, баар бу көрө олорооччуларбыт наһаа үчүгэй эбит, хаһан тиийэн көрөбүтүй, финаллар хаһан буолалларый диэн бэт тыһыр да тыххара дьоҥҥо сэргэ хайдаҕай? Та асын буланы биһиэхэ 10 чаастан хаалана күрэхтэһиибит. Биирдиилээн ытааһын диэҥҥэ, ол эбэтэр эттэххэ биир-бииргэ маны сири көрсөн тураннар ыталлар. Ити буланы одна 42 диэнтэн хааланар, онно эбиэккэ дылы биир чааска дылы медальга дылы ытан бүтүрүөхтээхпит. Ол эбэтэр эбиэккэ уже быһасын медаль иһин кимнээх киселлэрэ биллиэҕэ. Эбиэккэннэ булаана эпитин курдук смешанная команда диэн буолуоҕа. Классика онон тыга ол эбит атыннык эттэххэ эр киһи уонна кыыс ытыга блокка мен курдук биирдии киһи. Ити эмиэ буланы бу киэһэ 5 час кыллы быһаарыллыахтаах. Хассыҥҥы күнүгэр ким кимнээх бу медаль иһин киселлэрэ. Онтон бу от ыйын үһүс күнүгэр булдаҕына 2 чаастан уже медаль иһин кисиилэрбит буолаллар. Бастаан биирдиилээн тыыла дьоҥҥо буолуоҕа, онтон команданан тыыга буолуоҕа. Онно киэһэ 6 чааска наҕараадалааһын сиэрэ-туому буолуоҕа, оннуттан күрэхтэһиибит үөрүүлээх абыллыыта. Күн-дьыл олус үчүгэй туран биэрдэ дии. Бу холобура оҕунан таачыларга үчүгэй дуу? Хайдаҕай? Арый тыллааҕа наада эбитэ дуу? Бүгүн арый тыллаах этэ, бэҕэһээ туох этэ, спокойно этэ, ол иһин буллаан бэҕэһээ уһун дистанциялары үчүгэйдик барып курдук буолбуппут. Онтон бүгүн буоллаанан тыал күүһүрэн биэрдэ. Выностаан игин ыттыбыт. Но биһи буоллаанан хамаандабыт стадиоҥҥа дьарыктана сылдьыбыта. Ол иһин буоллаана иһин дьиэтигэр дьарыктаах курдук ытар буоллах этте. Онто бу күн-дьыл тургун көрдөххө бу күннэргэ куйаас күннэр тураллар. Биир да туһа халлааннар бытта. Эмир оттон тулуур дьулуур наада буолла. Вот да күн анныгар турар. Это ыарахан соҕус, конечно, дин, но би хайдай оннук погодаҕатар боллохпут дии. Кылгас сайыммытыгар. Вот да. Леонид Николаевич, финаллар биһи билэрбитинэн, тута биһи ханаабыт билэн турар саха национальнай көдөрүтэ компанията көрдөрөр. Итин оттон бу Россия таһымнаах күрэх буолан быһыытынан Матч ТВ федеральный канал эмиэ маны ырдатарга көмөлөһөр. Ити туһунан харааларгын. Онтон матч ТВлар кэлэннэр ити бу күрэхтэһиини финаллар иһин устуктаахтар. Кинилэр эмиэ көрдөрөр былааннаахтар. Тоҕо этэр оттон договор түһэрсэн Федерация стрельбы из лука России кытта кинилэр договордаахтар. Ол договор чэрчитинэн оттон кэлэннэр ити усталлар, онон көрдөрүөхтээхтэр. Антон бу финаллары бу НВК нөҥүө эмиэ быһа көрдөрүүлэр буолаллар. Отон көрөхтөрө оны үс чыгылаҕа үс чыгылаҕа финаллар буолуохтар. Көрөөччүбүт кыттыһар студияҕа истэбит. Алло үтүөгэһинэн. Алло, дорооболорун, ити кыргыттарбыт улахан ситиһиилэрдээх буолан бу Дьокуускай куоракка Сахабыт сиригэр чемпионат ыытылла турара олус үчүгэй. Уонна мин биир боппуруостаахпын ити ити чемпионатка саамай-саамай титулованнай ким баарый баһаалыста этиэххит да. Киһи олох саамай албан ааттаах диэххэ сөп. Дьэ, махтал. Өп, дьэ. Эриһэ дьукар махтар. Степанида Михайловна бар диэххэ. Биһи командабыттан Степанида Улади, онтон кэлиилэртэн Осипова Лена диэххэ Улади утта кини икки төгүллээх призер Олимпиада. Олимпиада призера. Оттон биирдиилээн тааһын иһин уонна команданы тааһыҥҥа икки медаллаах олорун Ростовская областан сылдьар. Ростов региониттан дьэ. Дьэ олус үчүгэй. Классика оҕунан. Олимпийскай таһымнаах охчуттар кэлэн. Дьэ. А то вообще бес олимпийский приз. А так основной бес алта То олимпийстар бааллар, кытта дьыллар. Олорутан этэр булаха Инна Степанова, бу холорун Кристина Лын Лондонга командаға биге бааллар этэ. Онуттан Перо Ксения хомуйуох иһин самолета хойутан Оттон бу күрэхтэһиигэ кэлбэтэ. Ити эмиэ бу Кристинаны кытта бииргэ хамаандааппыттара. Итинник курдук ити күүстээх атааччылар бааллар. А, Света Гомбоева бар Бурятияттан. Ити Токио буолан ааспыт. Олимпиада үрүҥ көмүс призерката. Ото ти этэллэр де эйингэ тибир хамаандаҕа кыргыттар бааллар. Очоҕо көрөшлөргө ыйтыы баар буолуо. Кристина тоҕо оҕонон ыппатый диэн баҕар ыйытылар киире тутатына киириэхтэрин сөп. Декретте хаҥа таҕыстым диэххэ да бу үс оҕобун икки сылынан төрөөбүтүм икки сыл ото олорбутум хаҥа хаҕалаабытым ол иһин бу бу туоххуттан пока бэлэмем суох диэмин кыттыбатым больше организационный моменнарга кыттыһа сылдьар буоламмын бу иһин бир хайдах бэйэм маннык төрүт көрүҥүм да күүс көмө буолуом диэмин оттон бу көмөлөһө сылдьабын. Илин кыһыйар ду? Күн аайы дьарыктана сылдьар хим биир бу. Инник хим биир биле туох финалы ин көрдөх олох хайаххын бааран киссиэххин бааран кыһыйаҕын. Онотон хим биир бэйэн саха иһэригэр буоларын быһыытынан хадара хайаххын бааран олох ис искиттэн көмүскүөххүн, кыайыаххын, хотуоххун баарахан. Улахан киллэриэххин баарахан. Бытта. Онуттан түгэни туһанан билден турартан бу ааттаах көрүсүттэрбит биһи студиябытыгар бүгүн кэлэн киэргэтэллэр олус үчүгэй. Онуттан эһиги бу спорка айаҥҥыт суола биллэн турар олус интэриэһинэй. Киһи оттон хата чааһа олорон дьон кэпсэтиэн хердатыан сөп. Ордук чолоноттон бу ыччаттарга бу хаҥа хаҕалаан эрэр дьоҥҥо бу маннык улахан Арассыыйа Олимпиада таһымыгар тиийэргэ туох ханнык хаачыстыбалар киһиэхэ наадаларый диэн ыйыталарга хайдах хоруйдуу этигит? Тон бастатынан туран мин санаатахпына биһи көрүҥмүт сүрдээх тулууру ирдиир. Биһи олох били ардах буоллун, тыал буоллун, күүстээх ханнык эрэ погодный кэлчик буоллун барытыгар тулуйан ытыахтаахпыт. Онно туох даҕаны маннык күрэхтэһиини тохтотуу гин диэн суох. Ол иһин тулуйуохха эрэ наада буоллаа дии. Оннуттан биһи дьарыкпыт холобура уһун бириэмэҕэ барар. Ол тухары эн тулуйан биттэн биир ытыгын бастакы ытыгын бүтэһик ытыгын тэбистэҥ буолуор диэри ону ити ритмы тута сылдьыахтааххын. Ити таһымы тута сылдьарын эмиэ олус диэн ыарахан. Ол тухары эн инвентарьгын хонтуруоллуохтааххын, бэйэн состояниеҕын хонтуруоллуохтааххын. Чэ хонтуруол элбэх. Сүрдээх болҕомтолоох буолуохтааххын. Матчааһын диэн били аҥардас очко ааҕыыбыт дии. Онно эмиэ сыыһа илии баттаан бистин сыыһа очкоҕун аахтын ити олох тугу очкоҕун да сүтэриэххин сөп, күрэхтэһииттэн да суйуллан хаалыаххын сөп. Ол иһин олох болҕомтолоох буолуохтааххын, тулуурдаах буолуохтааххын, онтон ону хас биирдии спортсмеҥҥа этилэрин курдук сылаах буолуохтааххын. Ол сылгын көрбүччэ оттон инин диэки туох да иһин киирсэрдии. Дьолу үчүгэй. Наада. Кристина бартан Хамы основной ди. Паана надо только чек тулуян күнтэн күн мен жарыктана тохтаабакка уонна ди систематически жарыктана жарыктана дьиэххэ наада чоҕунан биирдэ результат кэлэр. Диэмин санаалаахпын оттон даже маннык хынньамакка дааны ди перерыв igen биир igen дьоннор хынньаналлар igen ди ол мен аха уһун курдук дьаһаныыбын Бэйэм даҕаны хаан даҕаны инньэнэн көрбөтөм, уже ыппытым 19 сыл буолла. Онно систематически постоянно дьарыктанабын. Если даже буоллаҕынан улахан объем туппатты буоллахпынан дии кыралаан биир ытабын күн кэлэммин. Оҕонон ытыы бу күрэх отон дьарыктан саҕалыырга хаһан да хойут буолбатах диэн киһи этиэн сөп. Хөп хөп. Мин бэйэм уон хетте хаспар хаҕалаабыт. Уон хеттэҕэр Кристина? Он бирбер. Он биргер. Оттон мин буоллаҕына түөрдүөн аҕаспар хаҕалаабыт. Аан бастаан. Эн өссө киириэххин син ортааҕа. Биэс сааспар спорт маастара буолбутум. Ити. 51 сааспар Манчаары оонньуутугар икки медаль, биирдилээн ытыыга команднайга, онтон бүтүн Россиятаа турнир призеровын уонна Степанидалын Брест куоракка тиийэммит международный турнирга бронза медальдаахпыт. Онон киэн туттабыт. Мин бу түгэннэн туһанаммын этим этэ бу чемпионаты бэлэмнээһиҥҥэ олус улахан оруолу биһиги республикатааҕы федерациябыт ылла. Кини председателэ Ефимов Василий Васильевич, ситэриилээх директор Румянцев Василий Васильевич. Уонна то бу биһиги спонсордарбытыгар улахан махталлаахпыт. Бу биһиги спортсменнарбыт кэтэн олорор формаларыгар көрөҕүт озон диэн. Ити мээнэҕэ хуруллубата, ити улахан компания биһиэхэ стратегическай партнер быһыытынан көмөлөһөн 10 миллион хокковай бу чемпионат ыытыгар биэрдэ. Аны туран Газпромбанк 2 миллион хокковай уонна атын да спонсордарбыт олус күүскэ көмөлөстүлэр. Билигин этэргэ дылы бу хаччы үп өттө олус чемпионат барыга улахан оруоллаах уонна призовойбут эмиэ олус үчүгэй буолуоҕа. Онон спортсменнар Кристина чемпионат бүттэҕинэ өссө махтаныахтара. Онно то бу түгэннэн туһанан этиэм этэ биһиги бу Павел Михайлович Стасовы өйдүү саныы сылдьар буоллахпытына өссө Баһылай Антонович Михайлова саныахтаахпыт бу Горнай улууһугар ох саатын тутан олорбут киһибит. Уонна билигин бу Кристиналаах бу Анатолий Николаевич уонна Владимир Николаевич Тимофеевтар курдук улахан тренердар баар буолан бу улахан түһүлгэҕэ элбэх спортсменнары иитэн таһаарбыттара. Онон бу холор Евгений Тимофееваны ханыахпытын син Европаҕа эмиэ медаллаах кыыспытын. Уонна билигин улахан стрелковай киин бэрдигэстээх үлэлиир. Онон ити эттилэр де бэрдигэстээхтэн спорт маастара баар буолла. Ити мээнэҕэ буолбатах. Аны бу кинигэбитигэр Айина Васильева турар. Ити кини оҕолорго бүтүн Россия первенствотын чемпионката. Онон бу инники кэскилбитин түстүүр. Бу кинигэ аҥардас история буолбатах, биһиги инники кэскилбит. Онон биһиги бу махтанабыт улуу спортсменкаларбытыгар, уонна кинилэр ийэлэр, оҕолордоохтор, онон барытын хатыыллар, барытыгар дьулуурдаахтар, тулуурдаахтар, ситиилээхтэр. Онон түгэннэн туһанан кинилэргэ уонна биһиги Сахабыт Республикатын сүүмэрдэммит хамаандабытыгар ситиилэри баҕарабыт. Оннука. Тюрдон аҕыска очутугар Александр Николаевич шаҕалаатаҕын дии да. Улахан дуоһунаска үлэлии сылдьаммын бириэмэ булан дьарыктанан бу дисциплина наада. Ханнык да момеҥҥа киһи дисциплиналаах буоллаҕына туу баар ситиһэр кыахтаах. Ох саа буоллаҕына королевский вид спорта. Холобур көрдүгүт бары маҥан формалаахтар, кыргыттар олус кыраһыабайдар, уолаттар олус үчүгэйдэр. Онон мин холобур төрөппүттэргэ этиэм этэ, оҕолоргутун ох сааҕа аҕаллаххытына, кинилэр тулуурдаах, дьулуурдаах дьон буолуохтара уонна ситиилээх дьон буолуохтара. Мария Семеновна, вот эти эйигин этэн ааспыппыт, бу СССР дьахталларга бастакы спорт мастера диэн. Дьэ, эти хас хаһан толорбуккунуй, уонна тус бэйэҥ хас саастааххар дьарыктанан саҕалаабыккыный? Мин ахсыс кылааска үөрэнэ сылдьаммын ытан хаҕалаабытым. Уопсайынан мин первый класстан Чурапчытааҕы интернат школаҕа үөрэннэҕим дии, спорт школаҕа. Онно Дмитрий Петрович Коркин ситиһиилэригэр ону көрөммүн улааппыт киһибин. Онно чугастыы ол оскуола тула олорор дьоннор бары ол спордунан эрэ олоробут сөп. Тустууну барытын билэбит, туох бар тустууну билэбит. Ким хаһан үөрэммитин, та ханнык күрэхтэһиигэ баран кэллэхтэрин аайы дьэ көрөбүт, ким да хэлээппэлээх игин ынырык модунай буолан кэлэллэр игин сорохтор. Тохтобулгар ду Мария Семеновна, угуй кэннитэ салгыы кэпсээр, ыраатыман тэйэмэн бииргэ олуҥ. Дэ күндү көрөөччүлэрбит биэрибит түмүктүүр түһүмэҕэ бүгүн оттон бу Сахабыт сиригэр ыытылла турар оҕунан ытыы чемпионатын тула кэпсэтэ олоробут. Тохтолго барыах диэн биһиэхэ бу Мария Семеновна ол устудьуоннар сыллары саныы олорбута, ахан хайдах дьарыктанан саҕалаабытын тустууга тиийдибит этэ дибат да. О, оскуолаҕа. Оскуолаҕа ол оннук тустуу буллаҕа диибит. Ол спорт школаҕа үөрэннэҕим дии. Первыйтан Ай, оскуолаҕа устудьуон диибин. Ол иһин буоллаҕына хайаан да били спорка дьарыктаныахтааххын. Кыргыттар оҕунан ыталлар или дуобакка оонньууллар. Ону мин наһаа спортивная суох этим дьиҥинэн. Ол гынан баран доруобай күүстээх буолааччыбын. Онтон ахсыс кылааска дьарыктана кэлбитим. Ону хайаан даҕаны ол спорка спорка дьарыктаныаххын баҕарбат да диэн оннук понятие суох. Хайаан да дьарыктанаҕын, тугу эрэ гыныахтааххын диэн оннук үөскээтэхпит дии. Дмитрий Петрович Коркин даже кэлэн биһиэхэ уруок аахтарааччы уонна уолаттарбыт тренердэрэ буолла. Ону куруук көрө сылдьаҕын уонна ону кытта тэбис тэҥҥэ биһиги тренербит Павел Михайлович Стасов эмиэ оннук туохтук үлэлииллэр. Бары наһаа көхтөөхтүк үлэлииллэр ээ. Наһаа үчүгэй учууталлар, онно үөрэммиппит. Конечно, ол ох сааҕа ахсыс кылааска киирэн бараммын бастакы күрэхтэһиибин күрэхтэһиибэр барбытым саас. Онно Орджоникидзе куоракка тиийбиппин өйдүүбүн. Мас охтоохпун. Уонна булаҕына маннык билиҥҥи курдук ботах булаа дии. Ликпластырь уонна онно маннык туох иилиллэр. Булавка. Били эр дьоннор туохтарыгар иилээччилэр дии. Төбөтүгэр пластиктаах. Ол оннук прицеллаахпын, ону иилэбин. Уонна кыра оҕолору эмиэ хэттон ыттараллар эбит Ону ытабын. Туох прицелым тиийбэт булаҕа дии. Ол иһин үөһэ туох былыты кыгыбыт сэ. Аны наһаа күннээх былытым баран хаалар сэ. Ону дьэ таах мээнэ хайыбын. Уонна щитим буоллаҕына уон нүөмэрдээх. Десятый щит. Онно урут маннык дощечка ыйыллар этэ сэ. Билин бар дии? Бар бар. Аха. Наар онно түһэрэбин. Ону судьям кэлэн буоллаҕына күлэ. Ой, опять десятка попала. Анаҕын көтөҕөт. Ол оннук хаҕалааммын дьэ туохха хэттуон хэтте халлаахха экзамен туттараат даҕаны банкет оттотуттан эрдэ баран диэбит курдук хассыҥҥытыгар Бирскэй куоракка көтөммүт биһиги Матвеев Миша игин буоламмыт ити одноклассникым да тиийэммит урожай урожай первенство буоллаҕа дии Бирскэй куоракка тиийэммит онно биһиги бастаабыппыт холобура мин кыра кыргыттарга 16 буолла дии эттэ онтон Миша буоллаҕына уолаттарга дьэ итинник хаҕылааммын мин 80 сыллаахха маастар нуорматын Пярну куоракка всесоюзный турнирга толорбутум. Улахан ситиһии. Оттон Россия маастара буоларга ити норматив туһунан кэпсээтэххэ билигин хайдаҕый? Михаил Михайлович. Онтон билигин нормативтар уруккуттан былыргыттан да холодоххо үрдээн уларыйдылар, улааттылар. Онтон бу хас олимпийский цикл кэнниттэн эмиэ кыра уларыйыылар киирэллэр. Быраабылаҕа эмиэ курдук уларыйыылар киирэ тураллар. Классика оҕонон ытыы уонна блок оҕонон ытыы киэнэ таһымнарыттан иһин тэҥ хаҕа турар, но блок киэнэ иһин биир очкотунан элбэх буолар. Билигин былаанна бүтэһик уларыйыбыт диэн бу холорун биһи бу былырыҥааҥҥа ылла да кандидат мастера спорта холорун биһи хаха иһиригэр оҥорор эбит буоллахпытына билигин уже уровеннаах күрэхтиигэ эрэ толорор кыахтаахпыт. Онтон мин ытарым хаҕана норуоттар икки ардыларынааҕы спорт маастарын нормативын толорор Россияҕа толорор эбит буоллахпытына билигин уже бу тас дойду күрэхтиилэригэр официальный күрэхтиилэригэр толору кыахтаах буолла. Онон иһин туохпут ыараан иһэр, толорбут. Онтон онтон диэбэккэ эбит оттон иһин биир буолла дии. Дебет олус үчүгэй. Отон туох диэн бу саха дэгит күрэһэн биир күүтүүлээх күрэх манчаары оонньуулар бытта онно дьэ оҕунан ытыыга күрэх эмиэ баар төрүт оҕунан ытыыга бу олоҥхо ыһыаҕар ордук ити далла мэндэйии диэн күрэх киириэҕиттэн бу төрүт оҕо оҥорооччу кыттааччы олус элбээтэ диэн үгүс киһи бэлиэтии көрөр бат Александр Николаевич ити туһунан аналаргын истиэххэ Өлбөх уус баарый Мин олоҥхоттон хаҕалыым. Олоҥхо шедевр нематериального культурного наследия человечества ЮНЕСКО быһаарытынан хэп. Онтон биһи олоҥхобутун билиҥҥи олоххо хайда киллэрэбитий? Ону киллэрэрбит биир көрүҥҥэ биһиги төрүт оонньууларбыт буолаллар. Төрүт спорт көрүҥнэрэ. Олору биһи дьэ хүрбэ биирис үйэҕэ киллэрэммит олус улахан таһымнаах күрэхтэһиилэри ыытар буолабыт. Бу холобур мас тардыһыытыгар аан дойду чемпионатын быйыл ахсыс төгүлүн Казань куоракка ыытыахтаахпыт. Уонна быйыл ох сааҕа федерациябыт 30 сыла, онон Дьокуускайга ахсынньыга межконтинентальный кубок буолар. Бары континент сборнайдара кэлэн Дьокуускайга мас тардыһыахтара. Эптиэ. Аны оҕунан ытыыга биһиэнэ ити бүрээттэрин киэглэни ытар буоллахтарына биһи буоллаҕына куһу табыт, биһиги куобаҕы табыт, биһи тииҥи табыт. Онтон очкуоннан атын-атын. Аны туран национальнай таҥастаах буолаххын эбэһээт. Ол аата биһи культурабытын көрдөрөбүт, тылбытын сайыннарабыт уонна бу күрэххэ дьон-сэргэ олус тоҕуоруһан кыттар, оҕотуттан этэргэ да кырдьаҕаһыгар тиийэ бар кытталлар. Онон ото Леонид Николаевич итини эмиэ өйүүр. Онон биһиги билигин түгэнинэн туһанан бу улуустарбытыгар, нэһилиэктэрбитигэр баар энтузиастарбытыгар махтанабыт. Кинилэргэ бу оҕунан ытыыга Россия чемпионата буола турара эмиэ улахан бырааһынньык. Онон кинилэргэ баҕаран туран бу сахалар традиционнай ох сааттан саҕалаан бу олимпийскай. пьедесталга тиийиэхтээхпит. Аны өссө биир этиэҕим бу үөрүүлээх аһыллыы түгэнигэр аттан оҕунан ытыы баар этэ. Итиннэ эмиэ биһиги федерация тэрийдибит. Уонна итиннэ специальный база бар Нам улууһугар. Онон инники күөҥҥэ ат үрдүттэн оҕунан ытыы өссө элбэх киһи дьарыктаныаҕа. Уонна ти биһиги этэрбитин курдук төрүт дьарыкпытынан дьарыктана сылдьар дьоммут эмиэ бу спорка сыһыарыылаах курдук буолуохтара. Аҕыйах хонугунан дьэ кэбээйигэ буолуо дьэ олоҥхобут ыһыаҕабыт да кэрэ сирдээх. Оттон ити олоҥхо ыһыыгар ох саа киирэ олус тоҕоостоох уонна сөптөөх. Итинэ Александр Николаевич Жирков бэйэтин бириэмэтигэр эмиэ бу төрүт ох сайдыытыгар маастардары мунньан эмиэ мунньахтаан биһиги бары күүспүтүн түмэн үлэлиэхтээхпит диэн сыал-сорук туруорбута. Онон биһиги маастардарбыт эмиэ ити боппуруоска үлэлэһэллэр. Уонна то билигин оҕунан ытыыга араас клубтар тэрилиннилэр. Аҥардастыы куоракка уонтан тахха клуб бар. Ону дьон хаччы төлүү-төлүү дьарыктаналлар. Сотору-сотору күрэхтэһии ыыталлар. Аны туран 3D диэн биһиэхэ бар. Ол аата кыыл профиля. Эһэ, бу саһыл, бөрө, куобах, кынаттаах көтөр. Ону араас учаастакка турар, эн спортивно ориентированный курдук бу тыанна сылдьаҕын, уонна көрө биэрээт дьэ бэйэҥ дистанциятын бэйэҥ билиэхтээххин уонна олору ытыахтаах. Ол 3D күүскэ сайдан хас биирдии саха бултуон баҕарар, табыан баҕарар, онон биһиэхэ сахаларга олус үчүгэй көрүҥ сотору күүскэ сайдыа диэн мин эрэллээх. Ити уустар туһунан аҕыйах тылы. Уустар диэн ото биллэн турар биһиги кыра эрдэхпититтэн тугу эрэ сатыыр дьоҥҥо олус үчүгэйдик сыһыаннаабыт. Ол курдук биһи уустарбытыгар сыһыаммыт диэн кинилэр туохтан барытыттан билигин буоллаҕына аан дойдуга таххарга билигин кытайдарын үчүгэйдик оҥороллор дии, монголларын үчүгэйдик оҥороллор, венгрдарын үчүгэйдик оҥороллор. Онон биһи бэйэбит уустарбыт ити туохха улахан таһымҥа эмиэ тиийиэхтэрин наада. Тоҕо диэтэххэ инвентарь спортивный. Аҥардастыы бу туох олоҥхо ыһыаҕын эрэ инвентары буолбатах спортивный. Ол иһин биһиги күрэхтэһээччилэрбит бу традиционнай ох сааҕа уонна прицела ох сааҕа Россияҕа элбэх чемпион бар, призер бар. Леонид Николаевич, 2024 сыллаахха театр үрдүттэн оҕунан ытыыга хэтинньигэ быһылаах сыпаппыллахпына федерация тэриллибитэ. Ити төһө кэскиллээх? Ото биһиги ти көрүҥү бу Сахаевич сиригэр сайыннарарга диэн оттон эмиэ үлэни сөбүлээммит ыытыбыт. Тоҕо этэр былыр оттон эмиэ саха дьоно ат үдүттээх дьоннор бултааннар боотурдарбыт оттон дьонун-сэргэни көмүскээн кэлбит көрүҥнэрэ буолар. Онон кочевниктар оонньууларыгар тиийэн көрөммүт өссө бигэргэтэн бу кырдьык үчүгэй көрөргө да үчүгэй дьон эрчиллэригэр да үчүгэй диэммит ити көрүҥ өттө сайыннарарга былааннанаммыт үлэни саҕалаабыт Сергей Васильевич Мясников сүрдээх күүскэ өйөөн бу федерация тэриллибитэ. Бүгүҥҥү күннээххэ бу көрүҥҥэ Россия таһымнаах күрэхтэһиигэ мэдээлэ аҕаллылар кыргыттарга уонна то открытиеҕа кэлэннэр ити ытан көрдөрдүлэр. Дьон сүрдээҕин интэриэһиргиир Уонна манна туран эрэ тар буолбатах, били атынан баран иһэр буолан ыарахаттардаах. Онон буллаҕына дьон ону эмиэ өһөбүлүүр. Аты хака киһитэ барыта өһөбүлүүр. Оны ти ат үрдүттэн онон оҕу икки тугу холбоон бу тэрилии төһөрдөөх үчүгэй. Онтон хайдыаҕа дьон интэриэһиргиир биир туох кыра туох көчүмэҕэй били аты тутарга ииминэргэ туох оҕус кыратык бары оннук аттара суох була дии аттара суох була ону эмиэ сайыннар ол иһин биһиги эмиэ холобура Манчаары оонньуутугар саха атын сүүрдүүтүн эмиэ киллэрэ сатыыбыт киллэриэхтээхпит тоҕо диэтэр бу кэлии аттар эрэ сүүрүө охтоохтор биһиги саха бэйэбит аппыт сүүрэр буоллаҕына кинини иитэн саҕалыахтара элбэтэн саҕалыахтара оннуттан оҕунан атыыбыт киирдэҕинэ эмиэ ол сахата этэргэ дылы наадалаах буолар онтон дьон сэргэ чугаһыыр булакка оҕолорбутун эмиэ онно акка чугаһатан үлэни ыытыах буолар икки өттүттэн бытта Оннотугу эбэм берен ити уустарга холорун биһиэхэ хака эригэр норуот мастера Попов ким Павел Константинович диэн бар Чурапчылыгар мындаайа олорор кини ох саалары оҥорор бэйэтэ эмиэ Оннуттан бэйэм бигэ төрөөбүт убайым Филатов Александр Михайлович эмиэ бэйэтэ иллэҥ кэмигэр эмиэ бу хаха ох саатын оҥорон бу биһи төрүт оппутун ытыыбытыгар сүрдээх оннук тугу киллэрэ сылдьаллар. Оннуттан модельлэрэ тустууһунан буолар. Холобур, Павел Константинович кинэ атын атын модель, ким Александр кинэ эмиэ туһунан буолар. Оттон хаха эригэр хин бэйэбит маастардабыт бааллар, охпут оҥороллор, оннуттан биирдиилээн норуот маастардара эмиэ кытталлар. Дьэ биһиэхэ ким ити курдук хаалла. Түмүк ана түгэни туһунан көрөшөкө тақыбычча ыҥырыахха угуйуохха баһалыста Кристина итаҕалыхха. Ата биһи көрүҥмүт ата возрастной этэттибит дии туга хоох, кеччигэ хоох, кыра оттон олох кыдьаҕаска диэри кытта дьартыныахха сөп. Онон нууччалыы эттэххинэ никогда не поздно начать. Ну курдук биһи көрүҥмүт. Онон барылары сахам сирин олохтоохторун да бу биһиги сахалар иһин биир төрүт көрүҥмүт буолла дии. Хааммытыгар баар бэйэбит тулуурдаахпыт, кыһыны ааһабыт, оннук же курдук биһиги ыарахаттарыт ааһар туохтаахпыт. Хааммытыгар баар. Онон дьарыктаныахпыт диэн саныыбын. Онна бииргэ кэлэн иһин элбии туруоххайыҥ, оннуттан күүстээх эрэллээхпин бу саха сирин охсаата Олимпиада дылы тиийиэх онно эбиһэт медаллаах кэлиэҕэ. Оннук буолду. Оннуттан туох диэн эбиэҕим бу. Хассын өйүүн бары Дьокуускай куорат олохтоохторо кэлэн биһиэхэ ыалдьын, кэтэһэбит, биһиэхэ ол олус диэн наада. Оннук. Махтанабыт. Онотон от ыйын үһүс күнүгэр финаллар буолаллар. Икки чаастан диэтибит дии Михайлович. Икки чаастан тиийэн бу Туймаада стадионугар илэ хараххатынан эт кулгааххытынан охтор көтөллөрүн көрүөххүтүн истиэххитин сөп. Ону тэҥэ Саха көрдөрөр компания Сахабыт телевидение ханаалыгар, Маман ханаалга, Кыах диэн ВКонтакте биһиги сирэйбитигэр эмиэ бу көстүөхү онуттан Матч ТВ федеральный канал эмиэ көрдөрөр. Онон бу баргытын бу ох бырааһынньыгынан өссө биирдэҕэр дэлиибит. Марсино кинигэ тахсыбытынан өссө төгүл дьиэ кэргэҥҥэр эҕэрдэ. Онуттан Леонид Николаевич, Александр Николаевич бу курдугуттан ох көрүҥ өссө даҕаны инникитин сайдан истин диибит. Онуттан бүгүн бэчээт күн, оны өссө төгүл бэчээт күнү эҕэрдэлиибит. Бүгүн бэчээт күнү буоллаҕына аны хастан отуйун иккис күнүгэр мин билэрбинэн аан дойдуга спорт суруналыыһын күнэ бэлиэтинэр. Ону түгэни туһанан эрдэтинэ эмиэ Барыларын эҕэрдэлиибит. Спорт ырдатааччылары кэлэн иһэр спорт суруналыыһын күнүнэн эҕэрдэлиибит. Этэҥҥэ буолун көрсүөххэ диэри.